Lassi pini labang so video bangela ke roasting video to kali mate review a video to kali bang so isi thihek a video penang tum phan un an pen ke pirthe a danglong a news nang tum phan ke pe client pan sinili bor ipo. So we can say for this video, this is entertainment news video. This is the part 2. So let's get into it. Lassi a video cheng che pram ni nang tum phan ison lamang than lang labang so a video long ke Thomas segment dui isi abang ke regional segment lapen hini abang ke national segment lapen indeng ke thomlong bang ke international segment. So before starting our video, if you are new here, go and press the subscribe button, and I hope you will press the bell icon and then you will share the video. Oh lasi ili tuma bang ke cheng si bang ke tum regional segment pen le labang so video pang cheng pona regional segment long nang ke klang ke cheng si la ke mate ke aprang si abirta ke bang la ke Genu vlogs a YouTube channel along Genu vlogs a YouTube channel a logo pini arni chalar erlo patumi dig ana bangke mate patumi ana bangke la sonsi theglo bonsta me pini anarlo pen ana bangke la posansi theglong la pen adontu regional news long ke bangla ke mukrang beke at a YouTube channel along pen mukrang beke eta ehud isia por video se marsi halabang so video long pulo la puson at thumbnail bangke tum YouTube arlo bidu nangne bon sita me non chekluyon pho aprang ke upload a video long bangke alang me thang YouTube channel along ta thumbnail la puson se doko coba yang tum lang dam iktame adon thua berta ke bang la ke KYF long pen KYF ke bila ke tara langso Karbi people's whole salong hala bang so along le 500 acres ana dang ke thedo lasi hulo bang so a festival ki bia demalong ko nanat ko pipi a hem si kedoma ko pipi a son si kedoma bang itum Google Maps along sita me langlo te thaglong po but I know festival ke pini ki jolo lasi yang ko KYF lam che thanam lu protang te pinning 2023 aning kan ke Mr KYF ko matsi ke long nang itum niliphan comment long thanik tha la pen la nili video ke lang ver atum ko matsi KYF ki dunma halatum niliphan comment long thanik tha regional segment abang ke la kanai tum inkan korona non itum angko damthul nang la bangke national segment long pen ke chengsi a news ke wang la ke Kajol la pen Ajoy Devgan asupi Nisa Devgan os kaching thang RJ pen kachelon la pu anake lang me nang itum a photo le thaglop ansita me nang itum nang lipu arting ik lapji Nisa Devgan bang kaching thang la pu anake lang me la pu anaka chelon lo je alang phan Bollywood long top actress lo pule amen ir koksita me hinonelo lapen aduntu abirta abang laki lamarjan abirta lasi Bollywood industrial long pini mate 17th February arni sehzada pu alamarjan nangklang elo of course labang so alamarjan abang laki Alu Arjun a film mate Alu Arjun alamarjan ala Waikuntha Puramulu a remake lo labang so a remake abang ala original alamarjan ala Waikuntha Puramulu ason anabangke langme mede la sopena joini si Kartik Aryana phan bangke remake hin pen bangke lahen lo akelang no nai lo pusi bangke lang atum than mate labang so sehzada pu alamarjan kelang long tang atum than pajini adun tho berta ke bang lake Shahrukh Khan long pen Shahrukh Khan itum kaduk ke beta cheni lo lake itum Bollywood long khache thang nai la pen kang tang nai a Bollywood actor lo labang so Shahrukh Khan bang asumara tum phan lap ana kaching hon lo Shahrukh Khan asupi Suhana Khan non arta do tanglo lasi Suhana Khan kupima aning ke hang alang ko mata phansi ke deji aning ke hang ma hula hen lo Shahrukh Khan ta aning ke hang lo bon sita me Shahrukh Khan bang directly asupi Suhana Khan pen face to face bang ke lahai alam chethan chingki thekte alang isia interview long pen si lahai hoi alam chepeklang bon sita me Shahrukh Khan bang alang supi Suhana Khan ko nachi ke doma la penon ko mat pensi ka chingki ma hula bang suka chelang dun kriya bang ke do bon sita me jong si akenang sot do kok pulutang te alang methang Shahrukh Khan mat sita me hem kang sam ke damji phan ka chisik ding anta alang do James Cameron mate Avatar Titanic alamarjana phan ka direct a director alang Lord of the Ring a director pensi ka che compare da athe alang kaselam Avatar alamarjan lap ana kachi thang lap an box office lo collection ke onglo ala halabang so along Lord of the Ring upon a pb kan kok pusi alang chipudang pini video bang ke lapan sikan ton par egla dome thakbe kardom kurwang 2